Shrap picture a dog. Na húsáid an cárta creidmheasa gan chead. Bhí buachail agus cholín ag fécinn ar an ríomhre, bhí siad ar an idirlíon. Chonaic siad go raibh ceol chur amár a siúil sa stad a bhíomh, I mbaile clia. Cusan na ticéid €50, ní sé sin rógún an éagar. Bhí cárta chead ar an matal. Thóg siad cárta a dad, go bhar a dúring. Agus bhí ibar ar áras ag an Gaelgory, agus d'úsáid siad é. Bhí orthú íoc as na ticéid ar an idirlíon le cárta creidmheasa. Ceannaigh siad na ticéid. Díodh siad €100 ar na ticéid le cárta chead. Siúil siad go dtí an ceol chum, na stad a bhíomh. A viva la España. A bhí siad ag léir a conna agus bhí an lá go bra. Bhí an gréin ag spalpa níos. Bhí atmosfér leitseach ag an gceolchur am á bhí. Bhí stad a bhíomh a plódathe. Bhí sé pacálta. Bhí na Gaelgory anna sásta lobhain. Bhí siad ag garda agus bhain siad tatnamh as an lá. Ach for fór ahar na báistí an creidmheasa. Ní raibh sé peoch sásta. Thosaigh sé ag gceonnail agus ag gála gan cosúil le banshí. Nuair a chonaic sé €100 scríofa ar an mille. Ma bhéasa, ma bhéasa. Bhí mam agus dad ar buile. Haspáin siad an bille dáib. Bhí brón ar na Gaelgory. Ó bhí. Ní raibh cead acu an cárta úsáid a rís. Ní raibh. Thógad is mathirí obair an tíad áibh mar féin ás. Glan an iníon an trúlár sa seomra site le bhuliús go lantár. Bhí an buachail ag glanán a bhain óg, bhí. Deolaim siad ceacht an lá sin, deolaim.